with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Yes, Lord, you have. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let's sing that one more time, church. Oh, my All love. my life you have been faithful. If I'm my only lover, All my life you have been so, so good. every breath, With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. we You have been so Jesus. We glorify your name, holy, holy, Mama, holy is your name. Glory, hallelujah. Thank you, Lord. Father God, hallelujah. May we never forget, Father God, the declaration, Father God, that we made this morning. Amen. And continue to do, Father God. Ya avelo mato wala ta mai fai mataulanga ta mai o foi na tu ya Praise te the oe. Lord. May our lives, Father God, be worthy, Father God, to give you that glory, give you back the praise that you deserve, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. You see every individual, Father God, in their Yes. hearts. Hallelujah, Jesus. Thank you, Because there Lord. are times we don't acknowledge you enough. Amen. Yes, Jesus. We Hallelujah. sang so much of your mercy and your faithfulness, Lord. But there are times that we are unfaithful, Lord. So please forgive us. Hallelujah. Whaamangalo matou loto fina wale whaamangalo matou Yes, loto Lord. leo susai. Yes, Glory, Jesus. But we Jesus. live, Father God, Yes, to honor you and Yes, to Jesus. glorify your Amen. name forevermore. This is our prayer, Lord. Amen. In Jesus' mighty name. And everyone says, Amen. Hallelujah. May sepate vi ele Hallelujah. tole Praise the tayo. Lord. Praise the Lord. Glory, Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah. So just go around and say hi to somebody. Amen. Praise the Before Lord. we get into the word. Praise God. Amen. Hallelujah. Te alua sumale poto yoluma Yoga yo auna e faya Ofo atu mafailo te alofa Ya oe Ya oe Ololele Ololele wolele ai Alofa tuno mangaro ai Ua malie lo wanao ya Alofa tuno mangalo ai Ua malie lo manao ya oe Ya oe Ya oe O mea uma e whai manaba Sili mama lalanga Ile pule I meu manaba Yesu O te alofa ya oe Ua pese le pese po Ona oe Yesu O te alofa ya oe Noe po I langau I melelei Wataunu o manatu mafuafuanga Atangia ya ulo mamalu malomana Yesu O te alofa ya oe Ua pese le pese po Ona oe Yesu O te alofa ya oe Toi po I lavau I melele Yesu O te alofa ya oe Ua pese le pese po Ona oe Yesu O te alofa ya oe Toi po I lavau I melelei Wataunu o manatu mafuafuanga Atangia ya ulo mamalu malomana Wataunu o manatu mafuafuanga Atangia ya ulo mamalu malomana Wataunu o manatu mafuafuanga Atangia ya ulo mamalu malomana Hallelujah. Yes, Lord. Glory. Praise to Jesus. Tātou tele I whaalongolongo I la sionga le tua le ne yasu. Ia avese pati mo le tamai alofu po. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ai mana ia lan mele wa mai e tamali tai au. Mana ia ono foi luma I le ala la uvala awina ia tamai. E o mai fa o ngata tu foi luma I.
Ia mea lea toi tu whatasi au Amen. Hallelujah. Tamai alof po, ia po ia foi o toina. Tato e kalesia. Ia ave se pati mo lof po. Hallelujah. Suma Praise the iluma i Lord. lof po. Tato no fo ia iluma i fa mole mole. Ia vi ia le li ia Amen. ave se pati mo le au. Ia Hallelujah. fatalo fa tpo i sunga ti akono ma fatua. Ia ese lo fia e la talata mai ta mal ta. Hallelujah. Yes, Lord. La talata mai foi fai fe au. Amen. Amen. Ave se pati mo ta mal. Hallelujah. Praise you, Jesus. Ia tu fatasio au ma se pati mo ti akono ia saute. Amen. I like your haircut. Ia mai a mata tu foi le aso nei se ia o lava ile fa vau ono foa ia o le ano no foi ta ma. Tai no tato Hallelujah. tapo inga. Praise the Ia Lord. lela tiute tina i toi o awale ula vale o tato fa nau a. Amen. Ia mai se pati mo kate. Ia le tua kate. Ese le au le lei o taman nei tai au. Amen. Hallelujah. Ia pala au atu foi le tato failo tusia tato i kalisia ia i au walo. Tu fatasi o au mai se pati pati. Woo! Amen. Glory, Jesus. Here we are. Ia mana ia luma il pito mai luma i. Hallelujah. Praise the Lord. Ai atu o mai ata masa fai do le la vai ta matu tu nei tai au. Ia le se meo ia ia. O lo e alala pa ia man mamano le tua. Praise the Lord. Shout out to you. Ia wal au atu po ia ata suma ia au tafa kate. Ia lewa la atu po oi le si la sanga. Ia wa ai atu po le li. Ia Fialfani ai tatou tama ia faafetai foʻi nai tinā o loo faaaogā tatou nofua me le toe masi patipati Amen. Hallelujah. ia me alala mai le mamalu o le atua lenei taeao. Thank you worship team faamanuia tele le atua iā te outou. Maua lolo no foa ia worship team au te mamau atu ma tatou sauninga vai tatou no foa ia no mai I ia ele uma tatou sauninga ngomua ona faatalofa atu i le paia maulunga o le tatou kalesia i le fio lau faigaluega ia mai se foʻi o tamam tinā ia o le whanau talavou, se ia ho lava I tātou whanawiti. Ia greetings and welcome in the name of Jesus, our good Lord and Savior. Amen. Ia whawhiloa ia tufo I le aingo le whatotua, o I lava mwhai o na mafuta mai lungo le tātou tapo inga le neitai au. Ia whawhiloa ia tu, ma whatalofa atu, I le suafa au le lei o Yesu Kiriso. Manuia, lo mafuta mai fo le neitai au. O le whawawina nei o le tātou launga mai la mtanga o le neitau sanga, le sa u talanoa ia te oi le vaenga mua ia I le asa ua na ia sa ua tuana ia tu. Ia le alava I whaawau le tātou launga a mata o le neitau sanga ina ia whaamautinoina ia te I tātou ia o le ngā luenga le tua o lo tātou ngā lulue ai e le o se ngā luenga tātou. Say amen. Amen. Ia whawhelo I whakatoa tfoi tātou tamati tai a Bishop Elia I Sera Tawai mai se foi leo whainga luenga tofia le tua I so se whata whaitaulanga I thia ma lo le soifua maua ma lo le soifua manuia. Ia whawhtai foi lau tapua inga ma lau te talo o lo manuia foi le nei tu o le ngā luenga.
So lau tusi le tātou tusi fai tau o le muamua ko nito le mtau poe tolu. Alon fai upu e ono e whangata le iwa. Ai fai upu nā ia leo lo o fai ma launga a mata o tātou ngā luenga ni fo i tausanga. Ia lea la tātou wanga i sao lava le vaenga i lua. Ono winga e le toi umi fo i ni launga ni le tausanga. Ai au te talo i le tua ina ia langona e tātou le upu a le li. Say amen. Sa utala noa ia te oe i le amtanga ni tausanga o tātou o le au whai ngā luenga i le tōwine a le tua. Po tātou o le au whai ngā luenga i le whaatoanga le tua. We are workers in God's vineyard. Say amen. And that is our Bible text, 1 Corinthians 3, verse 6 to verse 9. Ai fia wha mawhaina le whai upu na iwa. Tato whai tau whatasi, ia. Amene. Ole tato launga a matalna le tausanga ina ia toe fau ma ia toe so ma toe wha manatu pea, ma toi tu la au atu tātou a inga e ka le sia po lau whai ngā luenga o loo tātou ngā lulue i le whaatoanga le tua. O loo tātou ngā lulue i le tōwine le tua. Ai mana o mia le tātou loto ngā tasitasi. E mana o mia lo tātou ngā lulue whaatasi. E mana o mia lo tātou whelango mai whaatasi. E mana o mia lo tātou tutu whaatasi. E mana o mia le whesoa soani o le tasi i le tasi. E mana o mia le tatalo o le tasi mo le tasi. Le anga o le ngā luenga le atua o lo tātou ngā lulue ai. E le mawhaia e se tangata e tō tasi. Say amen. God's work in his vineyard requires unity. O le whina ngalo fo i o le atua o lo tātou ngā lulue ai. Po o le malo le tua lo tātou au nai mo tātou tautua ai le tua malona finangalu. E le mawhai e se kalesia, e le mawhai e se au nanga e toa tasi. Ai mana o mia lea, le o mai whaatasi o i tu tino o le tino ke riso. E whau whaatasi le finangalo le tua. Amene. Me le so steimi e te whalongo ai, i le whaalau teleina o le malo le tua, o le whaalau teleina leo le fatu o le tua. O le whaalau teleina lea o le finangalo le tua. Every time we hear about the kingdom of God is to expand the heart of God. Amen. Is to expand the work of God. Hallelujah. So God's work in his vineyard requires unity. E le mawhai no tātou whelango mai mo tātou ngā lulue whātasi pe ale aise loto e tasi. Amene. Pe ale aise au auna o le tasi i le tasi. Pe ale aise whelango mai. E mana o mia lau lango. Amene. E mana o mia lau tūlai mai. E mana o mia ele whai wheau lau whai ngā nuenga. E mana o mia ele mawhtanga ta maa mawhtanga tina. E mana o mia ele au talavou mawhtanga tina ma mawhtanga ta maa. Amen. Hallelujah. So God's work in his vineyard requires unity. A tātou le tutu whatasi. A tātou le ngā lulue whatasi. E le mawhai, ona ngalo le tua. Malangona e tangata o le lalolangi, le tātā o le whatu o le tua, po le wheau o le tala le lei, pe a tātou le loto ngā tasi. Say amen. So not only requires unity, cooperation, and faithfulness. Mana o mia le whamaoni. Amene. Takai pōpolo whatawhata e mana o mia lo whamaoni.
Amene. O pola i o lo tua oi e mana o mia ta wha maoni. E mana o mia e au oeli prada tau sanga nei. We need to work together. We are a teamwork. Amen. Hallelujah. So the work of God is never a one-man assignment. Now, nai vaenga i vatun tatu o le vaenga i lua. O ise sio mana tua le vaenga mua le sa tatu tala noa i le. Ai a sau am vai atu. Yeah. So the work of God is never a one-man assignment. Toi wha manatu i tato au whainga luenga. Toi wha manatu i le kalesia Yesu. O le finangalo le tua po le ngā luenga le tua. E leo se assignment as tangata I to tasi. Amene. E leo se matafa I oi tu tasi al whaife au. Hallelujah. E le na o le mafutanga tina. E le na o le autala vou. E mana o mia lea. Le unity. E mana o mia le ngā lulu e whatasi. E mana o mia le loto e tasi. Amene. Li ia le li. So this is why God has designed the body of Christ to function in unity, with each believer contributing their part towards the fulfillment of his purpose. Me foi leo tatou vava ai ma o ina le lei tatou na fausia ai le tua le tino keriso. Say amen. E uila I le tele o ekalesia, ma le tele o tovine o lo whalau teleina al finangalo le tua. A o le polokalame lea le tua, na ia fausia ai le tino keriso, ina ia ngā lulu e whaatasi, mo le wha moe o le whaataunu ina o le finangalo le tua. Praise the Lord. Say amen. Pei o tatou mau au tu, por whai upu au tu sa tatou whaitawina. O le wha malosi, ma le toi wha manatu le ala apostolo le kalesia I Korinito. Amene. Ele o Paulo, ele o Apolo. Amene. Ele o le toto, ele o le wha susua, o le na te wha atupu. O le na te wha atupu ina. Say amen. Hallelujah. So teamwork in the vineyard of God eliminates competition. O tatou ngā lulu e whatas. E na te tale pe ina pe whaititia mele o whatau tawa. Amene. Pe alu I alwhai fe au o ngā luenga o wala au inai. E le atua alwhai fe au e whai uma alwhai fe au mea o ngā luenga. Amene. Pe whaatau tawa e alwhai fe au, lesi whai fe au. Ma lesi e kalesia, e lesi e kalesia. Say amen. So ole ngā lulu e whaatasi. Ole au na whaatasi. I le whaatoanga le tua. E nate whaiti tian mele o whaatau tawa. Amene. Ai nate whaa tupu la ia le whelango mai po le ngā lulu e whaatasi. Say amen. So e mnau mia la tatou teamwork. Hallelujah. Leo la toe amatalia tatou ministry nei tau sanga, tatou fonu tatalu, tatou polokalame, so se mea au mai e le tua I le taimi ma le taimi, e mana o mia lo tatou tutu fatasi. Amen. Say amen. It is not about a personal recognition or who gets the credit, but about ensuring that the mission of Christ prospers. Amen. Ang whakakangi sa amen le siyo tua o ike wa moe le. O te songa amen lang o le stangata lai whalongolongo matutoa. Amen. So when believers understand that they are co-labor with God, pride lose their place, and humility, service, and unity take place. Amen. Ao ina malama le ufa tua
o lo tātou ngā lulua e whātasi male tua, e nata vesea le whaamaualunga. Ai au mai a te i tātou le loto maua lalo male au nātu. Amen. Aleluia. Ma o mai a te i tātou le nganga o le loto e tasi. Aleluia. Are you okay? Yes? E la se si umantua le vaenga mua le sa tātou talanoa i le amtanga ni tausanga. Me fui la lea e toi whamanatu. Tā ua i o le mai o lau. Ta mai api malau peni, tusi lalo ngai. Mea tā ua e te whaalongo i le upo le tua. Amene. Wai le computer tātou memories. Me foi le tā ua i lo susu mai tātou tapua inga i lea sa, ma lea sa. Amene. So we are in the same page. All on the same lane. Run together. Build together. Serve together. Amen. So every believer must embrace their role as a team player in God's vineyard, working in harmony with others, and recognizing that the ultimate goal is to glorify Christ and reap the eternal harvest. And this relates to last week's message. Iau tau lulu saito maleami o tonu. Ono tau sele mai lea maleamio lelei. Amene. So e tauna whataua e tātou. So sangata whatotua e taun tango e whataua lona bala wina. Taun tango e whataua lona tiute mo lona matafa yoyu bala wina i e le tua. Say amen. Le mea wa mai e le tua e ngā lue e to tonu o lana whatoanga. Ngā lue ai ma le loto maua lalo au na tuai isi ia ma le wha moi maualunga. Tātou whaia nei mea uma ina ia maualunga ma fo'i ai le vi inga i le tua. Pel tala taita il ni tai au. Amene. Tasi lava le mafuaanga na whai tātou e le tua ina ia toi fo'i atu ai le vi inga ia te ia. O lou wha moe ma lou wha moe is to glorify God. Amene. O lou soifuanga, o lo wola, ma lo tātou wola, ina ia wha mamaluina le tua. Ina ia vi ia le tua. Say amen. Toi le ala te whaatali pe isi si le mana tua le vaenga mua pe na tusi lalo. Tau keia e tango e whaitau mai. Ia o ngā i lo tua o i polisi le ele i maua. Or even a one word. Ia o se o onga foi lea mo tātou pa. Amen. And even tātou sermons every Sundays. E manao i noto la unga whaiwhi aupo o se a whaia a onga. You can feel free to ask me. I can send you. Ia le upua le tua lo la unga ina mo i tātou i lea sa ma lea sa. So le vaenga mua le sa tātou whaasoa ai. Teamwork requires unity of purpose. Amene. O le ngā lulu e whaatasi e mana o mia le loto e tasi le wha moi. Hallelujah. The work of God thrives when his people pursue a common mission with one mind and one heart. I ia leli.
E a ngā I luma ma tuputupu ngā luenga le atua. Pe a ngā lulu e whātasi, mātia e whātasi, le au whai ngā luenga mo le fina ngalo le atua. Mo le misiona wa au mai e le atua. Mo le whaalinga wa au mai e le atua ia te tātou. Say amen. Okay. Salo le toi mamauna e sila le tātou misiona ma tātou misiona. Ina ia matua I ngoto unga I o tātou loto mo tātou fina ngalo. Le mafua anga o lo tātou o mai tātou te ngalo lue mo le atua. Say amen. Amen. Toi whamanatu la I el tātou ainga, o tātou whaalinga po le visiona le atua mo le tātou ngā luenga, o le whaalau tele leo le mālo le atua. Amene. Whaailoa atu le fina ngalo, po le loto le atua I tangata malava. Alleluia. Ma whaataua, pe tā ofi mau I totonu ia te tātou, le upu moni, po le ato atoa o le upua le tua, wa o ina ai tātou. Amen. So our vision is to expand the kingdom of God, extend God's heart to all people, and to embrace the truth of God's word. Hallelujah. With one mind and one spirit. Vi ia le li, vi ia le tua, o tātou mali li e whatasi, polo tātou loto e tasi, tātou te au nā tuai le tua le whaalinga wa mai le tua ia te tātou, e nā te au maia le mana ia te tātou. Amen. It produces power. So se mea iai le to lua por to tolu, ta ua ai le suafa o le tua, amene, o lo o iai whaatasi ma le tua. Hallelujah. Amen. O le vaenga lona lua, pe a whaila ngai le tusia le vaenga mua mua. Tusi la ma le vaenga e lua. Teamwork demands diversity of gift. O le ngā lulu e whaatasi, e matua I mana o mia, le tū whaatasia o mea lofa ese a le tino. Say amen. Every believer has a unique abilities that must be used collectively to build the kingdom. E ese uma tātou mea lofa. E ese uma tātou wangawaa. E ese uma tātou taleni. E ese uma mewa amai ele tua ia te tātou te ngā lulue ai ma whao ngā ina mo le whausio o lona malo. Say amen. O lau insingia, o lau kamuta, amene, o lau palama. That is your ministry. Amen. Hallelujah. O lau fai sei, ma lau fai ula, a ea. That is your ministry. Fai ili. So se mea wa mai ele tua ma wha anga wa aina ai tātou ele tua. Le mea nau wa wha o ngā e tātou e whau si ai le fina ngalo le li. Amen. So every believer has a unique abilities that must be used to build the kingdom of God. Say amen. Many members in one body. Say amen. La tato le ol tusi o le Roma suluva pe fama le lima. Just as the body has different parts, each believer contributes uniquely to the work of God. Amen. I ia le tua, e whapena uma le fina ngalo le tua, po o le tōwine le tua o lo tātou ngā lue ai. E iai le matawha i oi al whaife au,
e iai lau matafa i oi. E iai le mea wa avato e le tua ia te oe te ngalue ai. Ai tasi lava le tino. Amene. Tasi lava le whaalinga o lo tātou ngā lulue ai. O le whaalau te leina o lona fina ngalu. Say amen. Wai ai. O le tātou ngā lulue whaatasi. E matua i mana o mia le tu whaatasi o mea alofa ese ese al tino. Teamwork demands diversity of gift. Say amen. And gifts from the same spirit. Te maua i le mua le kornito sulua fau pe whaanga i le ono. All gifts comes from the same spirit and are designed to complement one another. Amen. Me alofa uma ua wha me alofa ina i tātou e mai le anganga e tasi. Say amen. Ua whausia mo i tātou ina ia e au auna tuai pe e te tango i e whaise ngaluenga le lei mo le sia uso a tangata. Amene. Hallelujah. Mana o mia ni insinia le tono tātou e kale sia a. Amene. Mana o mia ni palama. Na o mia ni whaifale. Amene. Mga umiangi au whamamafanua. Say amen. Ele eise mea na umai ele tu ele eiso na unga. Mea uma na umai ele tu ia te i tātou. Tātou te whaalau te lei na ilo whina ngālu. Vai foi leo o lau ngaluenga li lei o lo whai. O lo e au na tua i lo tua oi. O lo e au na tua i so se tangata. Amen. That is part of expanding the kingdom of God. O le vaenga le nao le tātou whaalau te leina. O le whaailoa atu o le loto po le whinangalo le tua i tangata. And when we serve others faithfully and with harmony, ona iloa le tangata le tua o lo tātou au ngai. Amen. Hallelujah. When each part does its work, the body grows and builds itself up in love. Say amen. Even the seemingly weaker members of the body are indispensable in God's vineyard. E o lava le tangata o langona le vai, langona le musu. Amene, langona le lefi ai, ai ava ai mai la ai ke oli oli. Amene. Whaalongo mai le te whaamalosi atua. Hallelujah. Wa ai mai e te le o tu la fua i lava ia te ia. Say amen. E whaamalosia o mai tātou i olo o ngā lulue i to tonu o le whina ngalo le li. Hallelujah. O le ala vai ngai lua. Amen. Ngā lulue whaatasi e matua i mana o mia le tu whaatasia o mea lofa ese ale tino. Tell somebody this morning, whai se tangata tai au nei pe o polo tai, I need you. I need your gift. Thank you for helping me. Thank you for loving me. E ui au ke whaki ngā ulu te leo taimi, but your gift serves me well. Amen. E ui anga le ko ngia ka ko mea iskaimi, ai olo e au auna, malo mauti noa, olo e whaia ina ia vi ia aile tua. Amen. E whai maila i o kate, au ar whaia so oa a. Amen. Hallelujah. Ole whamalosi nā mo tātou, vi ia le li,
ina ia matuai manu malo ina e tātou mea whaasalavei ngā luenga whaalavelave ale pōliuli ngā luenga ale pōngisa e mana o mia lo tātou tutu whaatasi e mana o mia lo tātou ngā lulue whaatasi. Say amen. Are you okay? Latul vaenga tolu? No amen. Hallelujah. Le al vaenga mua. Vaenga lua. Ai faila ye lo tangata ngai o tafai ai wa dan malo fa longo lu po le tua ave se mea o nga ei toi fa malo si me le tau sanga na o mia tatou fa malo lo si nga wenga le tua ai fa vai mai ia o ai la au mai fa nga wenga le tua. We are called in this vineyard. Wala wina tatou to tonu to vinel nei. Amen. O tatou ngā lulue whātasi mo lo tatou au na whātasi le to vinel le tua. Tatou te o whātasi ei whafu. So pe esele ala sa vali ei lesi, esele me sa vali ei lesi. But we have the same vision. Amen. Is to expand the kingdom of God. Is to extend the heart of God. And to embrace the truth of God's word. Amen. Avele se pate vi ia le tua nei tai au. O puna le tua tō matau ai tātou nei tau sanga o tātou savalia e mana o mia lo tātou ngā lulue whatas o tātou o lau whai ngā luenga i le tō vine le tua. Ao tā pena mai tātou au whainga luenga le tai au. Me le mo ine iau whonga nei nai minute ia mai mawhau tutoa. Mai mawhau loloto i le alofo le tua ia tei tātou. Even though we sin, even though we make mistakes, even though we make wrong decisions, au lo alofa mai pe le tua. O le tua o le alofa lava ia. Amen. Le alo tātou whale tonu. Le alo tātou le manatua o ia malana ngā luenga o lo tātou ngā lulue ai. Ai wha maoni lava o ia. E nā te wha manuia ia te i tātou. Amen. Hallelujah. Whaftaita mā, mātou whaalongo i lau upu. E mana o mia lo mātou ngā lulue whatasi. Amen. Ma i o mātou i loa le li awane i ngalo ia te i mātou. Hallelujah. O mātou o le au whai ngā luenga i totono o loutou vine. Amen. Le ase malosi, le ase mawhai, le ase mea le tua ua e tāpena ina i o mātou tangata tai tō tasi. Mō lau ngā luenga le nei tau sanga. Whao ngā ina le tua lo mātou wola tau mawhai. Whao ngā ina le tua o mātou wola tūtō ina mo oi. Amen. Whao tai tele ta mai te wha manatu ia te i mātou. Mātou te le mawhaia le li i pea le tasi o mātou loto. Hallelujah. Yes, Mātou whaalongo i lau upu le nei tai au. E le o le totō, e le o le whaasusu, a o le na te whaatupuina, e le mawhaia e mātou ta mā, pe au noa malau o whio. E le mawhaia e mātou ta mā, pe a le tasi o mātou loto i lau whaalinga. Angali le i le tua, le tau sanga o mātou, savalia le li, i whi tā mawhainga tā, o lui tau. Praise you, Lord. Na mea uma le li, o lo whaasanga mai a te i mātou, tofo ina ai le mātou savalinga. Hallelujah. O le mātou ta talo le li, whaalau le leia le ala mo i mātou. Hallelujah. E le ave sea o lo mātou whaatua tuanga i a te oe,
O lo e iai whaatasi ma i mātou tama. Hallelujah. Hui le tua i le lo fio i mātou. Mea o lo o anga i mai le nganga o le nei la lolangi. Praise you, Ai le Lord. ave se ai le li i lo mātou tali tonunga. O lo soifua lava oi. Whamangalo i mātou tama. Se le ato toa. Se au au nanga o le tau lau sila sila le li e. E Hallelujah. whaafou i mātou le tai au. Tusa mana mātou whaalongo i lau upu le li e. Whamangalo i mātou so mātou le whamaon. Whamanuia ia i mātou umalava le tai au. Alo whangia le atua. Lau o whai ngā luenga ngā lulua e filfilia. To tono le to vine le li. Ne ia whaupenga ina pe i mātou ta mā. Ma whaaloto tele ina i mātou. Jesus. Mo lau ngā luenga. O le mātou ta talo lea. Sili sili le mātou whaftai. Amen. O lau upu. A o au ina ai i mātou le li e. Ma loua nganga pa ia e taita ina i mātou. Ma wha mala malama ina. Lau upu mo i Praise mātou. you, Lord. Mātou ta talo lea la tu ia Yesu la mātou le Hallelujah. whaola. Amen. Ma amen. Amen. Anga i mai tātou whainga mole, mawhtanga ta mā, mawhtanga tina. Yeah. I believe it's all of us here. Just come forth. Sau I lava oe te tui lunga o le tua. Le a whaise te talo mō tātou le leitai au. Ia, anga i mai tātou whainga luenga. Amen. Mawhtanga ta mā, mawhtanga tina. Ti a kono mō lātou whaletua. O tātou u mō lau whainga luenga. E me statou leina lea u lima pa mole mole. Hallelujah. O ine yo fonga ya tamani tai au. Tala tuai lo loto ya tamani tai au. Hallelujah. Pesio se tau tinonga ia te oe. Tala tuai lo loto ia ta mani e tai au. Mai whaftai atu ia te ia.
se whaftai a te ia le tai au. Sa matou upu e whai atu ta mani tai au. Hallelujah. Awai le aiso matou ato toa. Praise the Lord. Le aiso matou le lei. Hallelujah. Le aiso matou wami o tonu. Glory, Lord. Au matou o mai le tua. O I matou o tangata le li. Fia manuia. Hallelujah. Matou o mai le tua. Tuina ato matou tangata tau mawhai mo oe. Anga le lei mai le tua le amataina le au nanga lau whanau le nei tau sanga. Hallelujah. Ta mā whaunga ina le tua le soifua ma le ola. Lau au whainga luenga le nii ina ia pua ina le tua le manongi. Ma o atuai le taulanga o le vi inga ia te oe le tua. O la tau talatala o mea uma la tau te whaia le li. Whaia mea uma le tua mo le whaalau tele ina o lo fina ngalu. Whaia mea uma ina ia vi ia i o lo suamis. Ta mā whaatumu I mātou. Whapa ia ina I mātou le nei tai au. Mō lau ngā luenga le li. Mātou wawa ai atu ia te oe le nei tau sanga le tua. Au noa ma oe whaia fua. La mātou au nanga.
Praise you, Lord. Auna oe te sila fia le tua. Mātou loto tai to atasi le li. Hallelujah. Mātou o mai. Praise you, Ngao le nei tai au le li. Lord. Amen. Se e wha tumuina I mātou. Ma se e wha inumia le tua. So se manaonga. So se mea le li o lo vava ia tuai la o whainga luenga ia te oi. Hallelujah. Wha Glory, atoa. Lord. Amen. Wha atoa e oe le tua le ngā luenga lau whanau. Ufi ufi mātou I lau ami o tonu le li e. Nā tia o mātou tangata le tua. Ai ali ali le mamalu o oi e sui lungo o I mātou tai toa tasi. Whaftai te le tamale le tai au. Mai se foi le li e o tina te talo I a whatotua. Staimi o se aso te foi at foi Samoa. Praise God. To vine o lo ngalulu e ai le li e. Hallelujah. Yes, Jesus. Ta mai e tu toina le lofa I lona loto. Yes, Lord. Toina le tua le ngā lala whale nganga I a te ia. Amen. Praise you, A Lord. wā le tua le manu malo ino nganga mo oe malofi na Glory, nganga. Jesus. Alo whangia le tua le mātou. Thank Ngā you, luenga I le nei tau sanga tamā. Mua mua oe. O ngā to tonu oe. Yes, Lord. Muli muli oe. Hallelujah. Praise Ia the iai o manuia I lunga ia te I mātou Ia umane oi, li. ia oi. Whangana ina I mātou I ngana le langi tamā. Ni aua reo mātou toi ngana I se mea le li. E o mai ai le whawai vai a te I mātou. Lord. Matala ai se whai to toa le li e te le whina ngalo ai. Amen. Ai a mātou ngana I le manu malo. Mātou ngana le meu wao au ina ai mātou tamā. Amen. O lo o iai whaatasi oe mai mātou. Whamanuia le tua, iau au au na o tūlai. Hallelujah. Sa atu o lātou loto I a te oe le li. Glory, Tui Jesus. nātu I lātou e o ma le manuia I le nei aso tamā. Yes, Lord. Whamanuia I lau whanau pe se ina ma saunia uvi inga le li. Amen. Awa Hallelujah. ese le tua le whapalapala. Awa ese le tua le aungatā. Awa ese le tua le musua. Awa ese le tua le masalo salo. Awa ese le tua le mautonu. Ai atu ina I o lātou loto le li ie. O I lātou o le autau. O I lātou le li o lo tutui au pā. Lātou te au maia le mamalu o lau a fio. To tono mātou a inga. To tono o mātou ngā luenga le li ie. Hallelujah. Ma so se mea e anga I atu I ai lātou tamā. Yes. Whaftai tele, I whamanuia I lau auna taitai a sese le li ie. Praise Maua the le Lord. malosi whale nganga. Whatupu tele lona ono sai le tua. Hallelujah. Le wala uina we tō fia ai o ia le li ie. A wai le whaingo fie le tua lau wala au. Yes, Jesus. Whamanuia I mātou uma le nei aso le tua. Amen. Staimi le li mātou ta ape. Mātou o malau a fia. O le mātou ta talo lea. O inisi o le mātou au whainga luenga o mātou le mafuta. Nisi o le mātou e ka le sia o mātou le iai le tai au tamā. Tuli au loina I lātou e lo lava lofa tu noa. Ono Yesu wala toa il tatalo. Ala langa whatasi il whanau o le tua. Amen. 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 Ia, o postasi le tai au. Pata lofa I tātou whainga luenga. Ia nei lala meile lo no foa ma le nganga wha alo alo. Lau atu ma le whaalo alo I le whine I waisisina o wawenga. Amen. Ia wali whapa ia ina fo I o le whine ni tae au suma I Amen. Hallelujah. le tamama le tina. Praise the Lord. Tatou iai whatasi nei tae au mo le
Whapa ia ina o le awhine ia waisisina o wawenga. Amen. Glory Jesus. Praise God. Pei ona tātou mole mawina i le fionga le tua. Pei ona whapa ia ina o Yesu. Le pōwalu. Whape nā ngā ruenga le tua o lo tātou iai. Mole whapa ia ina o whanau. Ai e toi whamanatu mo toi whangu ia te tātou le tiute ma le matawha i oi o le tamā ma le tina. Praise God. Ina ia o a o whanau ialo le tua. Ma ia toi whailoa ia te tātou o le whanau o le mea alofa mai le tua. Ia tausi, whapelepele ia te i lātou. Ina ia o ngā i lātou mo le whina ngalo le tua. Isu mai ai i whamulmole sau te maronda. So vaisisina o wawenga is a gift from God. And it is your responsibility to look after her, Amen. to teach her, and to raise her in the will of God. Amen. Ale a tātou tatalo mo le whapa iaina o le awhine le leitai au. Amen. Wala ua tuko i tātou whainga luenga, whaloloa mai loa au le mea lo e iai le leitai au, le whatua tua, le a tātou tatalo ai mo le whapa iaina o le awhine. Hallelujah. Taman leitai au. Amen. Glory Jesus. Matou sa paia le tua le awhawhine ia vaisisina o wawenga. Yes, Lord. O se mea lofa na e au mai le tua ia Thank you, saute Jesus. maronda. La ua te tausi, whaperepele ia te ia. Amen. Ma o ao ia te ia i ala o lau o fio. Yes, hallelujah. A matou wawa ai ia te ia le ali i o se wawenga. Praise you, Na e Lord. fōa i to tono le nei a Thank inga you, tama. Jesus. Yes, Lord. A ua matou o mai le tua le nei tae au. Hallelujah. Moli tino atu le tua i lunga o lo fata whaitaulanga. Mole whapa ia ina le tua o le awhawhine. Yes. Ma tuina atu le tua i a te oe mo lona whao ngā ina. Amen. O lona ola tupu tupu wa e le li i wa sila fia lona lumanai. Wa Hallelujah. sila fia le tua lona vala awina. Thank you, A Lord. o mātou tuina atu le tua i a te oe le nei tae au. Se e alofa ngia ta mā. Yes, Le ola tupu tupu wa e o le awhawhine i a vaisino wawenga. O le mātou ta talo le ali ie. Awane i ave sea loa lofa. Hallelujah. Awane i ave sea o wawenga le Glory tua. Jesus. Whaai loa i a saute maronda le ali ie. Thank you, O le Lord. mea lofa na e au mai ta mā e tausi. Ia o et- Ma wha pele pele i a te ia. Le ali ie lo mātou atua. O le mātou ta talo whaatasi le nei tai au. Praise Tuina you, le Lord. poto ma le ata mai a te ila ua le ali ie. A wale whaafai le ina le tua le nei a whawhine. Yes, Lord. Na ia o ngā mo o e malofina ngalo le tua. Amen. O mātou tutu fo i le nei tai au le tua. Mātou whātonuina i le suafo Yesu le ali ie. Hallelujah. Ngā luenga whaasala vei a le fili. Praise Tau you, mawhai le tua. E ave se ai le tiute ma le matafa i oi o le tamā ma le tina. Amen. Ina ia aua le tua ni o mātou whaapalapala. Aua le Hallelujah. atua ni o mātou aungatā. Tausi le li i lau mea lofa na e au mai. Hallelujah. Mātou Thank te talo you, ta Lord. mali nei tai au. Whamanuia le atua i le awhawhine. Whamanuia le atua i mātua na whanauina o ia. Glory Jesus. Whamanuia le atua i siona a inga. Hallelujah. O lona sio manga o le aola ma tupu tupu ai ai o ia tamā. Ia iai le mamalu o lau o fio. Ia
Atangi ai le tua lo le lei lunga o lona o langa. Yes, Lord. So We se thank taimi you, le li e la si ai, lea tausanga ma lea tausanga o lona ola. Lea tua whaai loa ai le li e uwa venga, ia te i mātou tamā, anga le lei lau au auna, ma le whale tua le li e. Na wala mai ai le tua lau mea lofa. Awana i ngalo le tua ia te i la ua tamā, le tā ua. Amen. Toi avatu ia te oe le lii, whai taulanga tua ia te oe. Hallelujah. Mo le vi inga o lau a fio. Ia o te Talo tamā nei tae au, wha mau ni mai mani wha mai. Wha mau le tua ni mea a fia ilo na ola le lii. A ia maua ia le malosi, ma le ola ma lolo ina mai ia te oe. Yes, Lord. Fua i fo i le tua, e poto ma le ata mai ma tua le lii. A wale tausia o lona ola tupu tupu wa e tamā. Praise I you, mea Jesus. ai ma mea inu le lii. Ne ia aua le tua ni o mātou whatamala i lo mātou tiuti. Hallelujah. Whaaftai tamale nei tae au. Thank Le you, mea Lord. lofo au tui na atu mo lona whapa ia ina. Le a whawhine i le nei tae au. Tō mau atu ia te oe le tua le vi inga. Yes, Nei Lord. māsa uma e o atu i le Amen. whaavavau. Hallelujah. Whaavavau lava ala langa whaatasi whanaua le tua. Amene, ma amene. Amen. Ia, mai se pate vi ia le tua nei tae au. Amen. Praise the Lord. Ta manuia tele le tua. Ia i le afine ia vai sisina. Sorry. Vai sisina o va venga tohu nisi. Le matala sioni we manu. Woohoo! Amen. Praise you, Lord. Sorry, I'm half new way. Le matala sioni we. Is that right? Amen. Yeah, faftai. Amen. Thank you, Lord. Ta pena tātou mo tātou whamantunga ni tae au. Ala watu le sunga le awa o man whatua whamole mole se i anga i mai mole tātou ino tātou whamantunga. We are blessed. Say amen. Amen. Hallelujah. Tātou manuia le tae au, tātou maua fo i le si awanoa, tātou te tali sua i le nei tae au, i le Amen. Thank you, tino, ma le Jesus. toto, o tātou ali o Yesu Keriso. Hallelujah. Communion is not just today. Communion is when you pray. Communion is when you fast. Hallelujah. Communion is when you read the Word of God. Amen. Everything we do is to communion with God. Say amen. E te tatalo i lo mauta mo lo lawa. O le taimile nai te tala noa tua i le atua. Amen. E te ai e te inu e te mana tua le atua. E te maua le manuia i o lima ia e mana tua le atua. Hallelujah. Amen. Amen. Nei la tae au tā pena i tātou mo le whaamanatunga. O le polo inga le nei a Yesu Keriso i lona au soo. O aso uma tau te ai ma tau whiinu ai. Iau tau manatua ai loo maliu. Ma iau tau whai ai le nei sauninga o se whaamanatunga. Se ia o i le aso te toi a fio mai ai. Hallelujah. Amen. Praise you, Lord. Alleluia. E Hallelujah. mana o mia e tātou, o na tātou tali sua, i le tino, ma le toto o tātou alii o Yesu Amen. Keriso. Tamale le tae au, mātou ta talo le ie mo le whapa ia ina o lo tino ma lo toto tamale. Hallelujah. E mātou sauni, mātou te ai mo mātou whinu le li. Yes, Lord. O le areto le ola. O le areto lo mamalu. Praise O le you, areto Jesus. wo whapa ia ina. O le waina, o le whea ngai ngā fou le li ie.
Mātou te manatua ai lo lofa tu noa ia te i mātou. Ma le Hallelujah. taulanga na e saunia mo i mātou tamā. Thank you, Jesus. Le ali ie mātou tu ina atu ia te oele nei tai au. Whapa ia le tua. Amen. A wale li ia le mātou tali suanga le li ie. Amen. O ai o ai e inu. Amen. O atuai, ma pa ia atuai lau wha malolonga ia te ia. Praise Oi foi you, le Lord. tua o sau ma se mana onga tō pito le nei tai au. Hallelujah. A vea le tua lau wha manatunga o se tali mo ia le nei asu. Amen. Yes, Wha Lord. manuia le tua i lau e kalesia o la mātou sauni e talia. O no Yesu ala tua le tatalu. Amene, ma amene. Amen. Ia le anga i atu ia au ngā le tua. Ia mo tātou wha manatunga le nei tai au. Lo, lo, so,
O le amatou sauni le tu e talia lo tino ma lo toto. I le anganga whaaftai ma le loto mawalala. Matou talia i le leitai au. Talia. Oh, hallelujah. Whaaftai. Watu sa whaaftai a Yesu nei tai au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Watu sa whaaftai a tamal nei tai au. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Whaaftai tele lava le tua. Matou a ai mo matou feinu. Matou langona lo mamalu nei tai au. Matou langona lo pa imai a te matou. Yes, Lord. Whaaftai anganga pa ia I lau ngā Thank you, luenga Holy mai ai Spirit. aleli I. Whaaftai tele tama. Thank you, Woonge le Lord. ngangana le tua. Woonge manatu le ali I lo whamaoni. Hallelujah. Thank you, Jesus. E le suia lava oe. Mai le vavau e o atu lava I le whamavau. Ia o itama. O le tua o na nafi. O le so e o atu le whamavau. Yes. Mātou vi ia oe. Mātou whaaftai a oe. Thank Mātou you, whaale Lord. ne e ia te oe. Ono le Hallelujah. ne yasolo mātou atua. Mātou whaape ifo lea. Tu Amen. mau atu ia te oe le tua lo lava vi inga. Yes, Nā Jesus. tia o mātou tangata. Ia o Suafo itama. Yesu o mātou wala o tuai. Amene, ma amene. Amen. Ia, tātou alala mai lalo whaaftai. Ono saai mai malawipu. Awe te pole. Ia, ai tā pena lau suruai ma lau taulanga. Se I whai atu singa whaamanatu lea, singa whaamalosi lea mo tātou. Ia, a uma lea. Le a tā atu le pese le au. Nā sau fia le mai le. Lau taulanga leita e au. Ma lau suruai tātou. Whai taulanga I le atua. Toi fia whamanatu ia tātou tai au nei le malaki tolu. Telefoi nisi o vaenga o le fionga le tua o lo whamawina ai le tātou sfulwai ma le taulanga. Au se toi whamanatu foi le mo tātou le amatanga o le tātou savalinga le tausanga. Whaina toi tō manatu le la tausanga le tele ma le anu anuai o whamanuyanga le tua mo oi. Na ia aua ni o tātou la fwa I le tausanga. Le anga o le polo a inga, o le whaatonunga. E leo se me whai ai se filifilinga stangata. Amen. Lo tātou whai se fuluai. Ma ave le tātou taulanga o le loto malia I le tua. Amen. E whaamanuia mai ai le tua ia te tātou. Amen. Amene. So ole se fuluai. Hallelujah. Na te ave sea le amo o le matima. Say amen. Amen. Tithe remove the curse of poverty. Amen. Amen. I le whai upu lai sepulu o malaki le tolu e whapea lo no whai tauina. I nā au maia mea e se fulua I au tau mea umalawa I le whale tu wai mea. I na ia iai mea ai lo whale. Mai au tau tofo mai a tau le nei mea. Ua feta lai mai ai le li o au. Pe au te le toto ina pupuni o le langi. Hallelujah. Mo o tou, ma se sa atu le manuia mo o tou, ina se ia sili o na teli. Amene. O le tatou fai se fuluai le tua. Amen. O le tatou whaftai atu le tua o ia o le na te fōa I mai a te tatou.
Hallelujah. Amen. Tithing acknowledge God as our provider. So se teime te whaisfuluai ai, e wha manatu mai a te oe mao, lo tātou loto whaatai atu, ia te ia o lēna te whoa I mai mea uma mo I tātou. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 God established tithing as a principle of honor, obedience and trust. Tithing is not about money. It is about acknowledging God as the source of all provision. Amen. O sfuluai, e le olo sila I le tupe. Hallelujah. A o lo tātou wawa I atu I le tua o ia o le whapongai o manuia uma. Amen. Amen. Ina ia tātou usi tai. Ma ia tātou tu mau I le tai ala wa au mai el tuspa ia mo tātou. Tātou te manuia ai. Praise Amen. the Lord. When believers obey God in tithe, they step out of lack and into God's provision and blessing. Amen. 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 E o te le tō ina pupuni o le langi mo o tōu, masa sa atu le manuia mo o tōu, ina se ia sili sili, Hallelujah. ona teli. Amen. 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 Ia le tua, o e whafonga matoa I le afionga le tua mo I tātou tai au lei, Amen. o le Hallelujah. ki o lau se fulua I le whai lea sā ma lea sā, e ta tala I e le tua le langi, Amen. mo oi, mo tātou. Amen. Amen. Hallelujah. Whafonga lai le, whataoto e tolu o whai kua iwa ma le sifulu. Ia e awa ia I ova I lau oa, Amen. ma le wha polo polo au mea uma e tutupu. Hallelujah. Ona tutumu ai leo au whale saito I le mau. E wheo sofi fo'i au tuunga waina I le waina fou. Honor the Lord with thy substance, so shall thy barns be filled with plenty. Amen. Amen. Hallelujah. Tithing declares that God is our source, not money. Amen. Amen. Praise you, Lord. It places God first in our finances and removes the curse of dependence on material things. Amen. O le whapolopolo a tātou mea uma e maua. O le whapolopolo a tātou mea uma e tutupu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Lord. Ia tātou wawa tua ia Iova. Ia tātou oa. E nate au mai ale manuia mo I tātou. Hallelujah. Say amen. Amen. A fonga la feu koe valu mal feu koe iwa. Pe whaoa el tangata mea le atua, a o tau whaoa u mea. A o tau whai mai ni a ea u mea ua mātou whaoa. O tau whaoa mea e sipuluai au tau mea, a toa mataulanga. Ua matua whaafanoina o tau o le nuu malava. A wau o tau whaoa u mea. Amen. Amen. It is a command. Hallelujah. Amen. Amen. O le polo inga. Ma Lord fais fulwa. Say amen. Amen. Awani o tātou whai o se meo tātou masani ai. Ai a whai malo tātou mauti noa. E ta tala I e le atua le langi o whaamanuianga mo tātou. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The Bible teaches us that withholding tithes brings spiritual and financial blessings. Amen. Poverty is not always about lack of effort. It can be the result of disobedience. Hallelujah. Amen. Amen. The earlier tour. Praise And the this is the Lord. promise. Obedience in tithing releases God's blessing. O le tātou usiu stai le se fuluai. E mātala tala mai ei whaamanuianga le atua mo I tātou. Hallelujah. Amen. Amen. It breaks the spirit of poverty
E nate tale peina le anganga o le mativa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. God promises overflowing blessings to those who faithfully tithe. Tithing invites divine favor, protection, and supernatural provision. Tele yo meana na emanui ai le latau sanga. Ai teilo ono lo usi tai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tele yo folanga le tuana whataunu ina mo oe malu ainga ona o lo ustai. Amen. Amen. Ona o lo wha maoni. Hallelujah. Hallelujah. Na o atua ile anga le leio le atua ia te oe. Na o atua ile pui puinga le atua ia te oe. Ma o atua ia te oe mea whafosei. Na whaia le atua mo oe te lei manatu iai. Amen. Na tupusu me whapena ia o le latau sa. Say amen. Amen. Hallelujah. Le meila i o le vaenga muli muli. God loves a cheerful giver. Amen. E alofa le atua i le foa i ma le loto malie. Ao lau le nei e whai atu o lewa i titi ana saito i lulu e i titi fo i ana e sele sele mai. Ao lewa tele ana e lulu e tele fo i ana e sele sele mai. Ia taito o tasi ma fo a i e pei o na filifili lo na loto. Aua male tinga. Aua fo i male whaataua na wina. Aua ia lofa le atua i lewa fo a i male loto malie. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O lau fuai, ma le loto mali, e alofa ngia ai o e le atua. Amen. Amen. E ma fai fo i e le atua o na wha faulai a te autou, o mea alofa uma, o lo wha lava ina i aso uma o mea uma i a te autou i mea uma lava, ina ia faulai a te autou o ngā luenga le lei uma. Hallelujah. Say amen. Amen. Ia fo ila ia ma le loto malie. Tātou ave, le oa, o mea uma o tātou maua, ma le wha polopolo o mea uma e tutupu. Mo le atua le nei tae au. Tā ma le tātou pese. Su ma le tātou te akono, mo le tātou tanga, wa le tātou sfuruai ma le taulanga. E nei saule mai lau sfuruai ma lau taulanga le nei tae au. Wha manui a ile atua ia te oe. Ma mai lau ipu. Hallelujah. O te alua sumale poto yo luma, ke ova oe o na e whaia, o whatu ma whailo te alofa. Ya oe, o laulele o lele ai, alofa tuno makalo ai, ua lie lo manao ya oe. Mea uma e vai manava, siri maralanga, ile tule I meu malava. Yesu, o te alofa ya oe, ua bese le bese fo, ona oe. Yesu, o se alofa ya oe, toi voi lava, I melelei. Yesu, o se alofa ya oe, ua bese le bese fo, ona oe. Yesu, o te alofa ya oe, toi foi lava, I lelelei. Wataunu o manatu mapua pua
mātou te tālo. Whaafitai te le ta mau, mātou lafo, mātou whaalongo mo mātou sta i le li. Il mena i whaatonuina i mātou ta mā. Hallelujah. O mātou foa i mani loto mani e. Amen. Praise the Lord. Te tālo ta mā mo le whaapaieina. Praise O the le Lord. taulanga lau whanau le nei tai au. Hallelujah. Awa le tua lofi na ngalu. Thank you, Whamanuia i Jesus. ainga ta itasi le li e. Blessings, Mai lato Lord. uma le tua o mātou foa i le nei tai au. Hallelujah. Awa ne Thank you, mawai le Lord. tua au whamanuianga. Praise you, Whamanuia Lord. le tua le tue fo ia tua lau whanau i lungo le ala le nei asu. Tu mau Hallelujah. atu ia te oe le tua le inga ma le whanetanga. Ala langa whatasi le whanau le tua. Amen. Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.